rilik nga dagan? Amok, nga dagam dayto. Wan, dagak nga talaga dayta pare. Ngam apay ta naga pong agmulmula ka dito sa rilik nga daga. Amok mare, nga dagayo dayto. Isungarot pare. Ay na. Imulmula ang kan, kumare, iti marunggay. Imulmula ang kan, imbinyan kan, kumare, iti marunggay. Tabinigat ka mo lang nga umay dumawatan. Marunggay laan, diyo pa'y amo nga imula. Isa na, imula ang kan, kumare. Nagsabsabong kayo, dandani agbunga day tuyay. Kana, sipukan yung tumutan. Ayan! Tigyaman! Ay naapula kay. Taagin inom ka manan. Kamong lagarod nga rugiti eskwela no bigat. Ay na, bakit? Kanya ko mati problema nga di chay bakit? Ke praktisa daw, ke nakasagana mo tayo. Datakas larmalite nga ngiwa mo. Ay, Sardang badaytan. Pirmaan dito yung analmentan. Sinatan. Tanaong umaakanyamon nga talagan. So, tiyan, analment. Oy. Aguray ka lakay. Aguray ka. Sampay nga pirmaan daytoy panunutam. Awan agluto, awan aglaba, awan aginaw, awan agdalos. No problem, bakit? Puro high-tech na giti gamit dito'y balayan. Aguray ka. Aguray ka. Dapi baga. Daytoy balay kanya kon. Awan ti maalam. Ultimo anyaman nga arwaten lakay pati brief kanya kon. No problem, bakit? Ginaong pagyanak, subli akadayin ng kinitatangkaw. Aguray ka pa Tampay, bakit? Sige kwartata di bangko. Kanyak amin aja yun. Awan ti maalam. Ultimo binting. No problem, bakit? Ang pito takti buti ilan landok di tawin, no? Plus plastic, no? Kumporme di trabaho at kakwarta at bakit? Lakay, aguray ka pa'y. Tambi man! Aji motor, aji lugan, kan amin nga sa nikwa, talong na da bangkag kanyak amin aja yun, nawan maalam. Ulti mo may sapaso. No problem, bakit? Awan kagsinsina. Ayan! Ilik na makawala ako.